Penai rok nang bai video ke manche masuk sini pada nai tadi video pun nai mobile phone ja over ko ke live sakre ro ke bong so nukung gambai thanto nadi penai rok jong bai khai nok samjala ke to sini pada dila nok dila ra mai rong na ba di penai rok sini pada duga no sini pada ponco bis nok basuk na thungnai di nok nung bakhana penai rok gam khainai bagai irok kungkiri rok rabunai to khainai ponco bis no rok sini pada school nai to sache kalas ijora ongka sini pada doctor nok sesiro rajogo tikara rajogo lumani bithi rok layo sini pada sinta nok tokti mano khichiri rok mano lekha rok chera rok lekha pore jalayo sini pada duga ni mo mani rok chung dili pai lago penai rok nadi sini gati singpa chik te khum manunga chikasal apu nukya awo onek chalo gati te koni gati boro rok te kulayo tokti to te thango lama te kuphai janai thanjanai pela tani boro phayo lama te khai boro phaiga te kumani thaka te kubo bat chuku nai dia se kuchu chabo nai kuchu di kuchenango nai hatung kuchu te hai hatung kuchu nok jibon ngkhna penai rok oine bainang nongni bagai video banayo para bo toi nang phungna bagai chung su kosto ke khaidong chung video oine bagai live sabkhe ke rori khubu khuma phabo nok se kya sapor khaijanai nongni borok rong no